ysgwarnog fan hyn. O, mae hwn yn da. Lle mae o? Ia, na fo fyna. Na o fyna, nofio yn y dŵr. 70 mlynedd yn ôl, mi nath dad werthu llyfrau ar stondin y marchnad Llanrwst. Ac roedd y stondin mor llwyddiannus nath o a mam benderfynu prynu siop yn Llanrwst a'i hagori yn Hydref 1955, siop llyfrau Cymraeg. Ia, dyna oedd ei henw hi, a oherwydd doedd na'r un siop yn gwerthu llyfrau Cymraeg arall yng Nghymru yr adag honno. Wel, dros y blynyddoedd, mae gan bob tre bron yng Nghymru i siop Gymraeg erbyn hyn, a mae yna enwau gwych yn nhw. Dyna bechod felly, tasa Llanrwst yn mynd heb siop Gymraeg. Mae yna ymgyrch arbennig ar hyn o bryd i greu bys o bawd pawb. Cefnogwch yr ymdrech. Prynwch siars yn y siop newydd. Reit, lle mae ysgwarnog yn fan hyn? O, yna o'n y cysgod.